Ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Pujoe beserta syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuhadrat Allah Subhanahu wa Taala. Nyang mana oleh Allah Subhanahu wa Taala ka geubri geutanyoe sehat badan, sehat pikiran, sehingga mantong tahirup udara segar sampoe ôn that uroe. Seulaweuet beserta saleuem tanyoe sanjungkan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau ka geucok geutanyoe daripada alam gelap gulita geupuwoe keu alam terang menderang nyang lagée rupa geutanyoe rasakan bersama. Nyan rakan-rakan mandum sinaroe bansigom Aceh, nibak malam nyoe tanyoe bahaskan teuntang peukara uroe nyoe, peukara peujuangan. Nyang ka treb that ka teutanong uroe nyoe peukara peujuangan uroe nyoe hana teubeudôh sapeue. Ka 17 thon peujuangan uroe nyoe nyang ka lheueh damé geutanyoe RI deungon GAM, uroe nyoe mantong jalan di teumpat. Sehingga geutanyoe uroe nyoe mantong rasa bertanyong-tanyong geutanyoe, nyang bahasa Indonesia bersih bertanya-tanya. Nah, pakon uroe nyoe hana tasaksikan nyoe bendera bintang buleuen uroe nyoe, bahkan uroe nyoe geutanyoe ka tatanom mandum nyan peukara-peukara dalam tuléh lam buku MoU. Bah, rakan. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ilôn hana panyang mukadimah. Cuma mengingat, memperingat dan peringat rakan-rakan dan pemimpin-pemimpin GAM nyang ka meusaboh NRI, peukara bendera nyoe uroe jih, yôh masa phon geutanyoe bendera nyoe tameusumpah, hai rakan-rakan kamoe mandum bansigom Aceh Gerakan Aceh Merdeka dan pemimpin-pemimpin GAM Aceh Merdeka, nyoe bak neumeusumpah kamoe jameun. Nyoe kamoe jameun watée neumeusumpah nila bintang buleuen nyoe lagée nyoe. Nyoe ilôn lôn mat Quran na seumayang, kon na seumayang. Lé neuyue seumayang kamoe neumeusumpah, tameulhôh-lhôh singkée deungon Quran 30 juz nyoe nyoe, ngon kalam Allah. Pakon ka jinoe kaya neuh, neubalek sumpah geutanyoe kiban huköm nyoe droeneuh. Meunyoe memang nyoe kaya neuh, watée neupakat kamoe jameun nyoe, 30 juz nyoe kamoe mat meuseumayang, adak jinoe nyoe lôn na seumayang. Man jinoe nanggroe ka damé kaya neuh, neujeuet balek, neujeuet balek daripada sumpah ngon Al-Quran nyoe. Nyoe peunyakét dirasa keudroe neuh. Ubena ureuëng syahid ureuëng Aceh bak peujuang Aceh Merdeka dan geumeusumpah nyawöng ulôn hareuta ulôn ngon Quran 30 juz nyoe. Jinoe kaya neuh, man ka damé, man teumé duek keu peujabat-peujabat lam Republik Indonesia Jawa nyoe nyoe. Neutem balek daripada sumpah ngon Al-Quran 30 juz nyoe. Kiban peundapat-peundapat nyoe, kiban rakan peundapat droe meunurot nyoe lagée nyoe buet ka jinoe Aceh. Uroe nyoe ka lheueh neumeusumpah ngon kitab suci Al-Quran, uroe nyoe neubalek fakta uroe nyoe, ureuëng-ureuëng droeneuh nyoe durhaka keupada Al-Quran dan uroe nyoe payah neubayeue keupada sumpah. Meunyoe hana payah nyan neubayeue, bahkan dipajoh droeneuh siumu masa. Saboh uroe droeneuh dipajoh siumu masa, dipajoh asoe neuh deungon kareuna tameusumpah ngon Al-Quran. Uroe nyoe ho ureuëng-ureuëng droeneuh dum, keupeue neuiem, keupeue neupet mata. Ho ka uroe nyoe peujuangan-peujuangan nyang ka neupeugah peujuangan Aceh, ka neupeudong kamoe bak saboh lapangan, neupeugah haba nyang bahwa Aceh nyoe akan keumbali seumula itu merdeka. Tapeudong seucara kafah syariat Islam di bumoe Aceh, bahkan tapeubibeuh bansa daripada keumiskinan. Tapeubibeuh bansa daripada syariat Islam. Uroe nyoe toh nyang ka neupeuleumah bak kamoe. Ho ka peutinggi-peutinggi, bék ngon gara-gara droen ka meuteumé jabatan, pangkat dan takhta bak Republik Indonesia Jawa nyoe bék neubi lé peungumuman, maklumat keu kamoe nyoe bék peuék bintang buleuen tanggai 4. Seumeuntara jameun nanggroe karu, harôh tawajébkan saboh rumoh siôn bendera dan tieb-tieb jalan tapeuék mandum. Pakon man nanggroe karu damé di Helsinki deh, jinoe ureuëng droeneuh ka neubi peurintah bék peuék bintang buleuen, neubi himbauan bék peuék. Peue treuk peulaku jameun tapakat bintang buleuen nyoe tapeuék saboh boh bendera nanggroe Aceh. Nyoe jinoe Aceh ka damé, ka bék tapeuék lé, ka bi himbauan lé peutinggi-peutinggi bék lé peuék. Peue treuk peulaku jinoe. Nyang ka neuduek bak dewan, neuduek inoe, neuduek idéh lam republik ka jinoe. Nyoe bék lé, peue treuk ka neupeugah jinoe. Cara-cara lôn mandum. Nyoe uroe nyoe ureuëng droeneuh. Nyoe peukara bendera nyang teutuléh lam poin-poin MoU nyoe mandum-mandum. Bahkan uroe nyoe hana pernah neusinggong bak pemerintah Indonesia, Republik Indonesia nyan. Uroe nyoe bahkan droeneuh iem droeneuh. Hana sapeue-sapeue neupeugah. Nyoe sidroe teuk pih droeneuh peugah. Uroe nyoe wali nanggroe, Malik Mahmud Al-Khaidar dan juga Panglima Tertinggi Muzakir Manaf hana pernah teusinggung peukara beundera nyoe. Uroe nyoe ureuëng droeneuh ka buta mata peukara peujuangan. Uroe nyoe ureuëng droeneuh ka neutôb mata peukara peujuangan uroe nyoe. Hana lé neupakoe keu ureuëng-ureuëng syuhada nyang ka hana lé nyoe. Maté bansa Aceh gara-gara bak peutheun bintang buleuen mirah putéh itam nyoe. Geudeungoe peunutoh-peunutoh daripada pimpinan Gerakan Aceh Merdeka. Nyoe kheueh bak peutimang nyoe maté ureuëng jiteuek rumoh, meurata jurông meukubang darah ureuëng. Contoh arah Kundo, Simpang Kakak, Rumoh Geudong, KMPI Lhokseumawe, jinoe meukan teumé mat tampôk kuasa peumeurintah, bék lé peuék bintang buleuen, bri himbauan peue rakyat, peue dapat leumo ka jinoe tagun. Bri seumangat rakyat untuk peuék bintang buleuen, bak tanggai 4 Desember 2021. Peuék rakan, komen rakan nyang mantong meusia ngon bintang buleuen nyoe. Kiban rakan mandum-mandum. Setuju, setuju. Nyoe ureuëng-ureuëng droeneuh uroe nyoe hana neupeuék peukara bintang buleuen, hana lé neupike peukara bintang buleuen uroe nyoe. Ureuëng droeneuh ka meulanggar sumpah daripada Cilaka nyoe, cilaka. Kalam Allah nyoe nyang na dikeue kamoe nyoe, meunyoe neulanggar cilaka nyoe. Kalam Allah nyoe, Al-Quranul Karim nyoe, kitab suci Al-Quran nyoe, neulanggar cilaka, hana patéh rasa tu. Inoe mantong rakan. Nyan ureuëng droeneuh ka buta mata. Hana lé ureuëng droeneuh. Ka neupeungeut awak-awak kèe donya, ka neupeusumpah awak kèe donya rakan nyang bahwa akan tapeuék beundera nyoe, akan tacok saboh nanggroe geutanyoe keumbali keupada meurdehka. Uroe nyoe pat toh janji-janji ureuëng droeneuh nyang akan disaksikan deungon di Jakarta uroe nyoe? Pat toh droeneuh dipeungeut? Bahkan droeneuh hana janji uroe nyoe, uroe nyoe droeneuh ka dok ngon Ngon gara-gara pangkat ngon jabatan nyoe, sumpah ngon neumat nyoe neutem langéh, ya Allah, ya Rabbi, peumimpin-peumimpin nyoe. Kiban kheueh taneuk peugah nanggroe saboh nanggroe meurdehka. Seudangkan lam sumpah ngon Quran 37, tapi bisa tajeuet peugah nyoe bék lé tapeuék. Jameun mirah putéh rata sagoe tapeusapat, han jeuet peuék. Kibarkan bintang. Ya Allah, ya Tuhanku. Droe keudroe ka tatham. Tapeuyö rakyat bék peuék, ya Allah. Kiban kheueh droe peumimpin ka neuduek inan? Nyang ka neujanji jameun maté mamat jiteuek rumoh ureuëng janda, ureuëng yatim aneuk di Aceh nyoe. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Rabbi, soe mantong nyang balek fakta sumpah, neubri ya Allah deungon beureukat ayat Quran nyoe ya Allah, neubri ureuëng nyan ya Allah nyang peukhianat peujuangan, neubri ya Allah beuanco, beumeudedak mandum nyang peukhianat peujuangan nyang ka duek bak gantoe-gantoe DPR, nyang jeuet keu gubunur dan segala macam, hanya dipatap minta pangkat ngon jabatan. Sumok awak kah deungon pangkat jabatan dan inong uroe nyoe awak kah, nyan nyang pike. Hana lé ka pike peukara nanggroe. Dikutuklah lé Al-Quran nyoe karena ka meusumpah saboh uroe awai beureuji. Adakah uroe nyoe ka peukara peujuangan, uroe nyoe ka balek fakta, sumpah ka abaikan. Anco akan geubri dilaknat lé Allah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Deungon beureukat peujuangan, bintang buleuen nyoe meuledak anco awak kah dikhianati dan geubri laknat lé Allah. Amin ya rabbal alamin. Ono keuh mantong. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perdamaian. Merdeka. Merdeka.